Allah tabaraka wa taala ye jahannamottú azad gorí fela de hé bonda ólor bútore boni faribólla. Ya Allah, tuñí añárar rahámot goró. لبيك ربي. Ó Allah, labbaik. وإن لم أكن بينهم ملبيا. Ó Allah, házi ólor fúañti labbaik fori no farileyó, labbaik añár góttu táiyoré, labbaik añár dilottú, ya Allah, لبيك ربي. وإن لم أك بين الحجيج ساعيا. Ó Allah, hos goródde házi ólor fúañti zodi bútore goliyaré labbaik hoói no faridde óile, ó Allah, dile dile labbaik. Ó Allah, hozor labbaik no óileyo, tuáñr amoror mazé, tuáñr formandari goríbar labbaik. Ya Allah, tuáñr hális bonda ólor bútore bano na. Ze bonda óle tuáñr amor mani za, namaz ól adai gorí za, tuáñr hók ól adai gorí za, goitté hoiyó de hamor mazé age aiyé, no goríte hoiyó de hamottún duroi táke, hé bonda ólor bútore bano na, ya Hayyu ya Kayyum. Arafator din ajib, خير يوم للدعاء على الإطلاق. Fura bosóror mazé Arafator dinor héndilla wozon nái. E din yíanor mazé, e din ibár mazé dua magó báiyain ól. خير الدعاء دعاء يوم عرفة. Arafator dinor dua bicí bála, zendilla bála niki honó woktót nái, honó zagat nái, honó din nái. وخير ما قلت أنا والنبيون من قبلي. Añí óite, añár age guzori giyói de nobi ól óite dua maiggé de inor bútore bála dua honnúa? Añárar nobiye dua de dahái de, subhanallah. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. Hádis ibá Tirmizir mazé, Cék Al Albani hoiyé de hádis ibá hásan. Muwatta mazé riwayet óiye mursalan. Ó Allah, Arafator dinor dua Allaye kobul goré, ó báiyain ól. Dua ól toiyar goijjó né. Ó Allah, ó bái, e dinor mazé maare bafore foórai no felar. Foóilar cúrur mazé nizor nofsolla dua mag. Nizor nofsolla magi baade maalla bafalla dua mag. رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. Ibáttu bála dua tákito, Allah tabaraka wa taala ibá Kuran Córifor mazé zikir no gorito. Ó bái, mukhtasar, basit, thaim no lo beci. رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. Ó Allah,